بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Тахана дукхах болуш болу хьехам вай Instagram чохь хуьлу. Муфтис беш хила болуш болу хьехам тӀе дуьйна дӀа вахь, хьехам мел беш хила волуш волчу хьехамчий, тӀаккха хьехамаш бу вайн Instagram чохь. ЛадугӀуш а бу, Делан къинхетам, пайда оьцуш а бу. Пайда ца оьцуш а хир бу. АллахӀ Дала сутара дойла вай дикачуьнга, бусалба вежарий. Со хӀун ала лаьаш вара аьлча, кху чохь шортта цхьа блогерш бу вайн нохчийн. Массо а забарш, массо а чеченские приколы, цхьа хӀун яздина, хӀун яздинарш. ТӀаккха доцуш хӀума да дац-кх кху чохь. Эцеран подписчикаш бу бӀе, 200 эзар. Кхин дукха. Хьажа, чеченский прикол. Чечня хӀун яздина, хӀун яздина, хӀун яздина. ТӀаккха кху чохь йоцуш хӀума яц-кх, чу ваьлча массарна гуш ду иза. Вай забарш, хӀун яздина забарш, вай ловзарш, вай эшарш, вай зурманаш. Уьш шайна ял йоккхуш бац уьш. Уьш шайна зулам деш бу уьш. Дуьнен чохь эшам хир бу царна боккха, кхана догӀучу къематдийнахь эшам хир бу царна, хӀунда аьлча хьо Дела реза воцу хӀума яржош мел ву, хьо хьайна къа латош ву. Масалан, цхьа хьарам хӀума чукхоьссий ахь. 200 стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. Хьарам хӀума а гайтина царна, нийса доцу хӀума а гайтина, 200 эзар къа латий-кх ахь. Ма доккха хӀума ду, вежарий, ойла е цхьа жималц. Дела реза воцу хила долуш зулам чу а кхоьссина, цхьа Ӏоврат долуш йолу цхьа зуда чу а кхоьссина, 200 эзар къа ма латий ахь. Я кхин дукха хилийта хьан подписчикаш, 300 эзар къа латий ахь. Цул тӀаьхьа кхин агӀонна тӀе волу хьоьга тӀехьоьжуш хила болуш болу нис тӀетоха ахь. Цара эцчуьра и скопировать йина, уьш шайн 30 эзар, 100 эзар шайн подписчикаш болуш болчу нахана, цара уьш шай-шай чукхуьйсуш, лишь бы эхь ма ду иза, субханаллахӀ. Шена подписаться дичхьана нах и тоьуш, боьхий, оьзда, цхьана гӀиллакхций ца йогӀуш хила йолуш йолу оьзда йогӀу хӀумаш ша ерриг шен чукхуьйсуш. ТӀаккха и 200 эзар подписчик волчо, цуьнан цхьа хӀума чукхоссарций хила тарло-кх миллион къа латийна цо. Доккха хӀума дац, бусалба вежарий, миллион стеган, зудчуьнга къа латадайти-кх цо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сан кхетамца ялсамане чу ваха цхьа агӀо бац цунна нагахь санна иштта хьолехь и дӀавоьдахь. Цо тоба а ца дахь, цо и бух Ӏадда а ца битахь. Цул а тамашийна хӀун ду? Хьовсийша, Делан элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехамчо Делан элча вуьйцучу хенахь, оцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий, сийлахь волуш волу, оцу АллахӀ Далла оццул дукха везаш хила волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма даккхий гӀиллакхаш ду хьан бохуш АллахӀ Дала, аса стигланаш, лаьттанаш ватӀа мел долу ма вай кхоьллина волуш ву АллахӀ Дала, хьастина хила волуш ву элча вуьйцуш. Хьанехас цуьнан хьадис охьадалочу хенахь, цуьнга хьаьвсина хила болуш болу нах эзар, ши эзар хилча, цхьа ирча, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, и чукхоьссина хила волуш волчун бӀе, ши бӀе хьаьжна стаг хилча, бусалба вежарий, вай хӀара мажош йина леларх вай ялсамани чу гӀур дуй те? Я йолкхуш техкина шу леларх шу юьхьӀаьржа шу ялсамани чу гӀур дуй те вай? Хабар де, цхьа жимма цхьа дегӀан хьесап де. Ва нах, со мила ву те? Со хӀун лоьхуш ву те? Со муьлхачу новкъа тӀеваьлла ву те? Ас лелорг хӀун ду те аьлла? И тӀаьхьа волчо ойла е, оцу вочунчу тӀевазвеллачо, оцу вочунчу хьоьжуш волчо, и гӀомаш яржош хила волуш волу. Ойла е цхьа жимма, кхана Ӏуьйранна хьо лийр ма ву, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ма ву, АллахӀ Дала жоп доьхур ма ду хьоьга. Мичча хенахь вала тар ма ло, АллахӀ Дала бекхам бийр ма бу хьуна. АллахӀ Дела оьгӀазваханчул тӀаьхьа цуьнан Ӏазап доккха ду хьуна, чӀогӀа ду хьуна. Хьо а ала ца кхиавалийча, ашхьаду ала а ца кхиа волуш, АллахӀ Дала са дӀа а оьцур ду хьан. ВаллахӀи, цхьа жима само ян еза вай, бусалба вежарий, Дела вазварах, АллахӀ Делах эхь ма ду хӀара. Мел хаза хьехамаш бу чохь. Дела реза хила хьехамаш бечарна. Дела реза хуьлда царна. ЛадугӀуш нах бац-кх. Бусалба вежарий, цхьа жимма вай дегӀамашна хьесап дан деза вай. И ирчамаш ма яржихьара аша, Дела реза воцурш ма яржихьара. Суьллий хьажахь, и 200 эзар шена тӀе таг вазвелла Ӏаш хила ваша ван. Хьанех. Салахьс аьлларг хуьлу иза, Асвадс аьлларг хуьлу иза. Хьо реза волчу Ӏелам стеган хьехам, цо аьлла хила долуш ду хьадис дахьа вай хьан эцчу кхоьссича, 200 эзар дика даьккхи ахь. Цул тӀаьхьа кхечара ладоьгӀуш хьоьгара хьан оьцуш хила болчу ша дерриге хьан дакъа ду хьуна, миллион дика даьккхи ахь. И диканаш, и миллионаш, и миллионаш, и миллионаш дакъа йиш йолуш ву-кх тахана интернет чохь. Вай пайда эцчхьана, хӀара-м Дела доккха неӀмат дера дай. Вай бехъеш ма ю интернет. Хьан бех ца йичхьана боьха ма яц. Дела доккха неӀмат дара-кх. Цундела цхьа жима ойла ехьара аша, хьан бусалба вежарий. Вай гӀиллакхаш ца дохуш, вай Ӏадаташ ца дохуш хила долуш долу хӀума. Вай дин, вай динца дохуш ду шуна вай долу гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ. Хила тарло тхан цхьацца нийса доцу Ӏадаташ хила тарло. Делахь дукхах долуш долу вай гӀиллакхаш, вай Ӏадат, уьш ша дерриш ислам дин чуьра, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш, асхьабийн гӀиллакхаш хьаэцна ма ду вай и гӀиллакхаш. Цундела Делан динца ца догӀуш хила долуш долу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца ца догӀуш хила долуш долу, вай къомаца, вайца, вай амалца ца догӀуш хила долуш долу ма яржахьара аша, Дела реза шуна хиларх. Бусалба вежарий, АллахӀ Дела долуш, аша йолакхаш а техкина, аша даккхий балдаш а дусийна, аша хӀокху дуьнен чохь мел йолуш йолу рем мел йолу тӀехьа, шу гуттар а дӀахӀиттарх, хьай бусалба йижарий. ВаллахӀи, биллахӀи, со товар ду, соьга хьежа боху-кх аш шу, кхин хӀун ала деза шу, аш кхин хӀун боху? Хьовса иза соьга. Соьга хьовса иза, суна чекх хьовса иза, со иштта ю боху-кх. Ахь тиллина долуш йолакхаш ши кепек мах бац хьуна, нагахь санна хьо иштта хьайн яххьаш дӀагойтуш, хьайн дегӀан меженаш дӀагойтуш елахь, ши кепек мах бац хьан хьо Далла гергахь. Цундела дохко яла. Дуккха чеченка, я хӀун а динарг, я хӀун а динарг бохуш, хӀокху йоӀаре ваха хевшина Ӏаш бу, субхьаналлахӀ. ВаллахӀи, ваша вац те церан? Да вац те церан? Ден ваша вац те церан? СубхьаналлахӀ. Ма тамашийна боху бу вайн хилла, вайн хӀуттуш иштта те, бусалба вежарий. Хьовш, шайн гергара цхьа а бу бац. Само е, йижарий, шун Ӏовдал дац и, шун Дала хьекъал деллий, шун хьайбанаш шайн хьакъастина ойла яй, шуьш АллахӀ Дала хаза кхоьллина дай, шайн кортош царна ойла яй, ас лелорг дош дац али, арадовла аша. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шу балдаш дусийнера аьлла, къонахойшна, хӀотта бу бохуш хила болуш болу, Къуръан, суннат дезаш, Дела везаш хила болуш болчу вежаршна шу цхьа а мах ца хета шуна. Шуна хета моттахь? ВаллахӀи, биллахӀи, ца хета. Мах хьенан бу хаьий шуна? Лаьтта охьаьжча, хьалаьжча, эхь хеташ хила йоцучун цӀена бу мах. ХӀара стигаланаш, лаьттанаш болчун мах бу цуьнан. Хьан бусалба вежарий, цхьа жимма АллахӀ Делах кхера деза вай. Дела реза воцург лело ца деза вай. АллахӀ Дела дуьш. И блогерш боху ас. ЙоӀарий хуьлуьйлуш, кӀентий хуьлуьйлуш. Шайн АллахӀ Дела дуьш. АллахӀ Деле шайн гечдар дехий. Шайн эцчохь йолуш йолу хӀумаш дӀа а яхий. Шайн цӀераш эцарна суннат алий, ислам алий, хаза цӀераш а тахкий. Къуръан, суннат даржадайша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьне лур ма ду шуна АллахӀ Дала, эхарт лур ма ду шуна. АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀучарах дойла вай. АллахӀ Дала дикачуьнга ла а доьгӀна, и диканиг хьаоьцучарах дойла вай. АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин дезар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.